Game ah on na tuh. Muh ke nga sruokyac, kom muh kom orekmakihn kom sniper. Kuht ma fahk kuht nuhtul. Sa game soko. Tiacna game tohkoh ma. Tuhlac pac. Meac pa suhtaff? Sniper gang, baby. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Prep time's over. Now you deploy to the war zone. Bounty pa lasr inge. Alright, alright. Let's go. Resurgence. Stay alive to keep the squad in the fight. Slip back salele. Mwet pa wi inge. Enemy. Kale, Kemkong, Kemkong pa. Target added while time remains. Yeah, the same thing, same thing, like, push, push. Remaining operators in that squad. Hunt them down. Enemy UAV. Pahluh inge. Nga muh ya, ya. Lang, lang, lang. Oh. Pan ya, tuhpan ke, tuh liki tuh lasr. You gotta circle the map, my man. Hey, pa tuhkuh to, gang. Fuck! Hey, pa tuhkuh, we're surrounded. Lep, ma se lal. Still last, still last four. Still last, baby. Floggy, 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 floggy. Nice, nice, nice. Get ready. You're redeploying. Keep our aim, keep our aim. Hey, Frankie on. What the fuck? What? God damn. Sorry, bounty, nga. Kak, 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 nga im na ke. Gas is inbound. Resurging. Go get your revenge. Hey, so that's spawning. Stoya skola lisongan in person. Stoya skola by chiki chocolate in person. Yeah, with them. Regroup, regroup. Sanan, sanan. Copy pala. Lotile. UAV is online. Enemy Lotile. Okay, bye. Latungan. Nga kain kihsrihk vote soko. Srihpac pa inge. Target down. Marking the rest. No, no, no. Got his ass. Ninja Turtle looking ass motherfucker. Headed your way. Lwelah pa ke. Yeah. Yac kuh se lwelah. Lasr lac. Lotye, lotye. Team soko sahyac nga pa lain eltahl inge. Ma ni pa inge. Eltahl lotye lah tari. Som na kuht som. Mola, mola, mola. Oh, pa, pa, an ngo. Ai, orek na tolak an. Oh, okay. Tiac pa ai tok ngo, ngo fah. Chopper, chopper. Enemy UAV is online. Sie pac, sie pac, sie pac. Sie pac ke inge lucng. Tuhngala, tuhngala ngan round. Miss, damn it. Fuck you, it's too dark, man. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Your squad mate is redeploying. Well done. Ohiyac pa inge. Copy, copy. Laya wet na run ngan. Hey. Get perk, get perk, one shot. Fuck. Got you. Copy, copy. Met se lah pa lacng. Ah, me kam kana kango. Ke kuna engine, ke ma yang YT yang ma luo lala. Go get after it. Varik ne, sie varik ne. Wait, wait. Push him down, push him down, fuck him. Fuck you! One shot! Fuck! Almost. Wahi bati na. Hey! Lantek. Na ke nje, ke ben. Laiten ngan, laiten ngan kamikaze, lara kahsr na rum ngan. Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Your squad mate's back on station. Careful up, careful up. Wait, shit, kalaya, laya. Damn it. Lotile, lotile. Lotile. Enemy UAV overhead. Nga ke sniper. Sniper. Exactly what pa ke nga. Anything I'm ke ke. Your squad mate is redeploying. Well done. Resurgence window is ending. Watch your six. Hey, fire sale. Enemy UAV is Hey, bye. I'm loading up. Hey. Down, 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 ma se. Malu, malu, malu. Airstrike. They confirm ye ma se nga down ye inge. Oraclah ahto nuh ten. Ne rana inge, sayo. Kuht som nuh lucng, kuht som nuh lucng. Fire sale's done. Prices are back to normal. Wallan. Kangalu. Nice, nice, nice. What? Vamos, vamos. Reload. Another chance. Weapons free. Contract's worth more than usual, so get it done, soldier. Hey, mina. Come, baby. Come. Ne, what down here? Let me check. Come. No. Eh. The enemy took that one, but we'll get 'em back. Srihpac, srihpac. Gotta put the human torch on the top shelf. They're our best. Resurgence. Survive. Redeploy fallen teammates. Kampos le Mac. Mwet nga itar. Stand by for redeployment. Hostile UAV in the area. Enemy UAV overhead. Too close. They've got a SAM turret online. You can get a phone, brother, but that was not me. Bro, I ain't say no hey, like. Lodi, lodi, lodi. Time for vengeance. You're redeploying. Your squad mate's back on station. Good work. Enemy UAV is online. Eyes on enemy. Your squad mates are in the safe zone. Gas is moving. UAV in the area. Enemy UAV is online. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Need a medic. Ay. Get ready, you're redeploying. We've got 10 squads active in the field. Enemy UAV is online. Mic check, mic check, check one, check one. Hey, check one. Friendly loadout drops on the way. Check one. Check. Sie wacngihn, Mommy. Special orders coming in. Locate and eliminate the target. Got an extra valuable opportunity here. Don't miss your shot. Enemy SAM. They've got a SAM turret online. Enemy dropping into the AO. Bro, my aim. Nice, nice. Fuck. Go get after it. You have reinforcements inbound. Back up, Werner. I'll do it again. Hostile UAV in the area. Down, down lu, down kwewa, down ingacn. No, mommy. Sie pa revive ingacn. Revive ke Stepan. Ke Stepan. GG on the mic, let's go. Get ready. You're redeploying. Your squad mate is redeploying. Well done. Windows closed. Back to standard procedure. Enemy UAV overhead. Hostile shooter. Fire sale active. Buy station prices have been reduced. Hostile UAV in the area. Enemy sentry in the AO. Enemy UAV overhead. TACOM, I need eyes overhead. Enemy sentry is active. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Enemy's got a sentry online. Resurgence is about to end. Make it count. Enemy UAV online. Hostile UAV in the area. Enemy sentry in the AO. 25 are still active in the AO. I need medical here. Gas is closing in. Fire sale's over. Adjusting prices. Target marked. Send it. Stand by for redeployment. Position it down. Kuht som na met ah. Circle uh kopina in tari na in kuht. Mwet pa inge. Be advised, Resurgence is no longer active. This is for troops. Contract's worth more than usual, so get it done. Ma latilen kofa. Like, box se pa inge. Still have squad mates outside the safe zone. Nice. Kan mwet pa lucng liki kom tiac ingo. Pahluh ingo. Lucng. Tuk sroken se lasr uh. Bro, no, what? I should have been looking on the map, bro. I'm hit. Hey. Nah. Hey, guy, where you feel like, man? TV inge yohk na pacl sa. Ma. Miss pa Jola. Lang, lang. Leave, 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 leave. Regroup. Jumbo. Ne. Ame, eka kom kin ma sramsram. Nga TV, ke TV srihk se inge wowo nga tiki. Nga ker. Man, delete the one there's a lot. Almost, almost. Le, ite game di na. Patlika, ki kweli la la, ki fahklah, ki. Ni chopper se inge oruh, wini ma tolu eh. Tuh ahkihn se, ka yohk da. You're actually trash. Shut your ass up. Suck my shit, little fish. Little boy. Insa ka ma kel tuteng. Don't worry, I see the problem. Ang. Shadow 01. Deployment to the war zone is authorized. We've got 10 squads active. Awuh ke kan na ke. Nga tike nim ko ke mai. Resurgence. Stay alive. Keep the squad in sight. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Ay, kame. Kikiyaklac nga. What the fuck is this? Hello. Out. Out, out. Hello. Yes, ang Area 99. Ay. Meac se party leader, kom Saki. Hello. Ao, ao. Ai, tiacna lohng pwe se. Enenuh in fohlohk na nuh ke main u, na sang nuh ke Warzone, fah sulpac kuh. Mas koluk ma, enenuh kom sang taina na. Nga tiacna wi game se piac nga. Amen. Tuhfahna muhtwacwacack nga fohlohk nuh ke main menu. Kuh in full one lac game ah, fahsr in full one lac, fahsr Stephen el. Oi, kuh piac. Puhlan pacl. Nga. Paul ma ita na, ngwet na pwacye, wacngihnlac sie, wacngihn tiac pac lohacng se. Stefan. Bro. Brother Stephen on the mic. Robi kahsruh nga pa ngan wi kuhtuh. Amen, Dante. Check weapons and gear. According to deployment. Orlando también se pasó de edad, que lo conocí también así, güey. All stations, green light. We're deploying to the war zone. This may be a champion. Resurgence. All right, Mark. Team can redeploy. Clear another target during contract timeline. Enemy UAV overhead. Pa inge, shit. Pa inge, pa inge, pa inge, pa inge. Pa inge. Lena mwesahs nuh sel bounty an. Buy station se pa ke akuh inge, man. Ma ke laltahl pa ingacn. Loadout ke laltahl pa. Sie down, sie down. Fuck. They all there, they all there, bro. Oh. Larry inge, Larry inge. Eltahl luhpah ma se nga muh. Lah sokot ingacn, sie pa sokot nuh room eltahl ingacn. Elan. Sie pa ke yac wet ingacn. Ngan utoki lof. Kiyacl pa tuo lucng ta. Enemy UAV is online. Ma se muhkwena pa tuo lucng. Fuck. Laya me inge, laya me inge. Langan, langan. Langan, langan. Hostile UAV in the area. Shut up, shut up. Coming, coming. The phone here. Oh. Kahslah tuhkuh. Nuhnwelyac, nuhnwelyac, kom mutiyuck. Lena, lain muhta inge. Lahtulac nuh in kofang. We lost the contract. El mora, y es bien malo, güey. Malísimo, güey. Fue mal mató, güey, pero me mató cuando estaba tieso, güey. Ahí estaba. Ahí va uno abajo, le caeré placas. Acá hay uno, acá hay uno. Lange, lange, break, break, spy. Acá hay uno, acá hay uno, acá hay uno. Watch, tal watch. Tal yang tangalal tal. An airstrike. Ay, buddy, let me go. Wala. Oy, wala. Oy. Ay, ay. Fuck, fuck. My God, I just jumped over. Enemy dropping into the AO. Kaiyacn tuhlihk nuh strike ma kihn Cyber 0912. Cyber Areola. Saipan, ma Saipan. Ue, tiac na ma luhk ingacn, talam ta Finjilang. Oh, Finjilang, Finjilang. Resurgence. Stay alive to keep the squad in fight. Hey, Mark, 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 energy. Som misac ke sie ngo. Fuck yeah. Oak soko factory inge. Suwohs nuh ke ngo. Nga akihlen lah mwet se pa tuhkuh, mwet luo, mwet luo lona. Nga akihlen lona. Copy that. Coming in hot. Enemy counter UAV inbound. Enemy soldier incoming. We trying to kill you, dude. Hey, Vanilla Lan, na tau in go van ngan. Hey, ma luo, ma tolu, ma tolu. Reinforcements inbound. We. Destroy. Use your tac map to hunt down the rest of them. Who you gonna fight, me? Marking the rest of them. There's a few people in there, though. Nga fin oak soko inge. We, wi, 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 rik inge, wi, rik inge, wi, lang rik inge. Third party. 18. Team soko pa tulan third party. Yeah. Te ma sefanna lal ah. Pwacye mwet ilacng. Ma lasr in kof ah. Squad mates back on station. Good work. Okay, okay. Kaloh fahsr nuh lwen. Copy. Ma se pa tuhlac nuh ke akan ingacn ingena na. Langan. Got it? Yeah. Mark here, mark here. Ilya. Squad mates are in the safe zone. Gas is moving. Tari ni. Copy, copy, nga liyacl. Tangala na tal, break, break, break. Oh, di. Walan kie, ma luo lac. Pain ne kan ngan, kamikaze. Ma luo, ma luo lac. Sie pa ke lohm se ingo. Rata chara na ne ke. Around third party in pa ke lac yok luman ngan. Wait. That is a dab on the way, baby. Tawa sipah, tawa na inne kan ngan. Tawa na inne kan ngan. Nge te peli ke sik si ma. An be nge ke si. Sipah ruk nge. Yes. Ai. He's on the water with me. Oh, he's right here, right here, right here. Put us down! No! Na pa yohklac, puhsren pipsi, pipsi spiders. Weapons free. Hey, one on me. Coming down, coming down, right here, right here. Oh, okay. Oh, land. Down here. Kain, kain, kain. Nga la ohsun na kain. Ay, family, yeah. Ya, ohsun sa ta na ike wara. Ohsun na kain. Oh, di ma piye. Hostile UAV in the area. Bounty lai lang. Kela lo minilya. Bounty. Kela kela. Sola, lucha tanga le te no. Hey, wala! You a big sniper, bro. You see me fighting down here, pussy. Get the fuck down here and fight with us. Larit ne. Laye. Bye, lasom nile yang. Oh. Hey, fuck! Check na go. Shut down. Good work. Oh, shit. Love praising you, pam ta na ta ngal na din, allo ule ko. Special orders rescinded. Resume normal operations. Your squad mate is redeployed. Well done. Ke love ke sin jini. Jet ma se we. Eh? Buy sell, buy sell. Ammo crate na siske. Enemy UAV. Yeah, no. Enemy sentry in the AO. UAV, I'm popping. Self. Self lom del UAV. Hostile UAV in the area. Get a UAV in the area. Enemy's got a sentry online. Ay, ma na insurance loading. Kuh mwet pa ke radar an ingacn. Loadout drop headed your way. Leo, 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 Leo. Resurgence window is about to close. Oh, I got you someplace right here, bro. Hey, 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 bro. Hey. Hostiles have a field update. Look at this stupid ass motherfucker. Ah! They're right there, all three. They're stupid as fuck. They're just standing together over there like, they're reviving, reviving. Yeah. Hey, nice, brothers and sisters. Hey, ma se pa yo, ngan ke. Go get after it. Oh no. Yeah. 25 are left. Yeah, I'm gonna stay sharp out there. Come on, airstrike. Prices are back to normal. Na loading le. Keep on, keep on. You have reinforcements inbound. This come, I love to talk, no, not pressing, pressing. Barik nge, barik nge. Control. Nga pa room, nga pa room. Enemy UAV. Laya, laya. Laya, laya. Resurgence is closed. No more second. Hey, ay, no loadout in jing. Ay. Got the mole strike. Load up. Hey, some market right side, no. Ow. Elah sruok eltahl uh. Oacna ma kom eltahl mortar strike in sang kuhsrao eltahl. Eltahl liye tohklah mwe ahktu se nahtuhltahl. Get a UAV on grid. Mwet pac pa tohkohsr inge. Mwet lohf luo pa inge. Kuht muhta in se sano in final kahs na fahk mukul. Some of your squad is outside the safe zone. Oh, se liki sentry se inge in se. Stay alive, stay alive. Kom tiac liki. Mte kan se kac. Ne leti ke, ne ke playlist. Is an ayo loadout. Use lah ingacn luhman ke line kuh. Lana inge, lana inge. Lasr, lasr. Oe, sruhkuhlak ke line. Still operational in the AO. Wacngihn mwet roll, wacngihn mwet sruhkuhlak. Lasr ke acn srihsrihk se inge. Oacna na yaul. Love eltahl, eltahl UAV kuht na lucng in. Mwet se ta ten ingacn. Second floor. Hey, there's two. Fuck! There's two, only two. Only two, bro. Oh. Kila, kal full man, bro. Damn it. Oh, you almost died, bro. Hey, yeah, yeah, yeah. Yep. Right, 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 right. Oh. Give me a fourth place. Hey, bro, chill, bro. We trying. resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Wesele mi ya luhk ni nga kokoris ya. Eska, pistol se inge arulacna fokoko, angolan sie. No, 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 no. Time to leave. You're redeploying. What you mean appreciate that, bro? Where are you? Get down, bro. What the fuck? Yo, you suck, bro. You lucky ass bastard. Me forget, but I'm on it, bro. Clear another target during contact. We're returning you to the front. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Oh, oh. Welcome to the jungle. From that squad. Two of them on that far side of control, near the truck. They don't. Well done. One just dropped in the window right there. That's the one that sniped me. You're losing ground. What you trying to do, boy? Oh, shit. I'll try to catch for that line. Get ready. You're redeploying. Oh shit, they're killing us, don't they? Pretty much are. You have reinforcements inbound. Enemies dropping into the AO. Your squad mates redeploying. Well done. Salat kaya. Oh, five eleven. Shut up! Oh, fuck. Kom ahktuhna tuhlacna in. That's like a cheap level of line, man. Behind you, behind you, behind you. Yes, off se tuhlacna uniyac. Eltahl tuhkuh load, bro. Did y'all hear that? You'll get another chance. Weapons free. We've got 10 squads active in the field. Eltahl tuhkuh nuh inge, nuh ke inge. 25 remain. Solid work so far. Eltahl wi kuht load, eh? Esa. Copy that. Ina team pa tuhkuh lain eltahl. Jump around, Bob, man. Oh! Coward, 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 sniper, coward. Go feet! Don't be hiding, little bitch. Tala ke third floor ingacn. Nga tolye airstrike se ingacn eltahl fahn. Yeah, they're still up there. Like nuh met uh. Like fohlohk inge. Like fohlohk inge. Hey, la. Hey, come, man. Enemy soldier incoming. Yes. Your squad is down. Stay alive to bring 'em back. Kahlwem tuh kom enenuh in oraclah sie kill lom fihten se. Your squad mates redeploying. Well done. Yeah. Squad mates back on station. Hey! Fuck you. Yes, yes. Destroyed. Use your tac map to hunt down. Wallah, fire. 25 were still standing. Oh, baby, I love you. Ay, then she's foggy. And I'm yot lah ngan ma 20 kills. You know what I'm saying? Nga yot lah ngan 20 kills, bro. So give me like 10 minutes, man. Hey, sorry, sorry, man. All right, brother Sadaf, nice playing with you. That's what I was in BNG. Met na sitalan. Yeah. Okay, okay.